wangu tatu shibashi isangana batu makumi mabere masatu olo mwanzo tolerance yanya bi mangolekana ni banu bali mu utobu tukakina President. Oh, tumungu Ali nilonge wa Canada. Misimo tenda bino bechi tumungu ya tunatenda madivere. Ibino tumushwa tuzi kima wapo manketude ili to tende vito. Sawa. Shima. Nikelele. Tu ababwase shishibule batu uvanda na bya imbi wa milenge ya mwana. Mbaka tuambia milenge ya mwana yanjitumia achi. Na metu malingama ni milenge ya mwana yanji vitendo mwezi wa 3 tarehe 15 ubuchichi ubya mulu bana milenge ya mwana etestatino tango tenda hano basignataire benu statia milenge ya mwana byose nisha umbrete kuna chitua bimu byachwa bingi bashikala tuna basignataire ba milenge ya mwana lisinye na batu 13 na bange bale ba membre effectif lakini bale basinye ule avec ya mwalimu Cicero ine mwenyewe tukiwa na Itongwa Mkiombo Yuno, tuna David Enedi, tuna Tambo Siris, tuna Kwive Itongwa, tuna Baruani Signori, tuna Ungwa Epangela, tuna Makulo John, tuna Ikyamba Ekenga Isubi kikiwa ule hao, tuna Raimo Mandama kikimutendao, tuna Ibambi wa Enge nikidule haja, tuna Kalumbi Lomona ale tuna Mustafa Adolphe na bali hapa babu mna basatu iba signataire ba milenge ya mwana tole milenge ya mwana ete ba membre bake effectif nikile karibu mnogo simani na maleo mbaka bile belo limite serikali yani bila bito mungeni huwa bahinga unwawacha kile maisha matulene mwana tokana bila matu amasama amabili mamuli labda menge kao uchona na bale bole ba uchwa tutangue uchu ritme bivyo na menge leo yeso shinacho ete byose na stativa tubosma kina tangalwa kavya uli byose yamba bitu mungu ikungana la ndamwinda nkabati la da kina manyani mungu ndo panga byose tous les membres effectifs wenu ni Mexico ni kimuni batu basatu ule tata uhala ibi imani na tenensi kwabo ule babele binikilele na mzee basatu yetu shitoko mena byose na makalatashi na matitre mabona bose batangiye somulake ale charge na bino shike shitani bino atuma mzee asho tabushate preve na sho jo ndabi shi na hiba mzee ena ubula ni ubanga no ubanga ana mule ni mo twatenda ni mo tu hanji milenga mwana na kama tu hanji milenga mwana ya isha batu bale Marekani bakula makarte tule batu 10 na batano bena muhimu makara ile bati umna batano ene quand tu invité batu mtuwa twamana ni bon bamlenga mwana bale bashinande lakini tayari balo wachi mlenga mwana labda tunapata franga chipe bapi kuna karte na hata shimona uyenda a partir de usuku nikao bale tayari iba ba sponsor kama tawate kiba sponsor hapa nobea namba ba sponsor iba shibe totende ba mwene ila etu bakatala etu iko osa diga nde bulu na era mo mama bale ba shimungu da decision ne ba bénéficiaire ntibatinda bana lani bo babona banolo ni na nusu bale ba shibe dollar 1000 wa démarrage ya milongi ya mwana
na ule shingo ndio aitecho hano ashike, lakini mwisho wetu ni bo tarehe chitano cha mwezi wisatu tupate chicho pesa isaka ubapo batu Tarehe 15 tarehe chitano tarehe 15 iyanja achi tarehe 15 tu ibule mchezo sawa mona bo ebi ile mtu mzatenda ona na shida chanje ichwa ine ile bwasi bichangora bola mtu tutu eno etu mpaka mone faidilema nana uchimanya faida mpaka tulema eta lakini opikla nusu kwa imani na haja alopokla pesa lakini ana gola mkila po atushirazimishe ebi tashima totende lono rusuku etunene ele ni buto show de mare na projet to de mare mo wachini buyo tuinwa mo wache tamoshihibwa muhimanina kama mzee ubutana libuine no himanina ole mlenga mone mungu olepa ibo oya ibi to osedia tanusu ya ete bale batu bale credible ndiko buchaba ba americain credit yani watu obe mtu akisha no na itanga itumi ila itu taifa ama na ina lumbaka no mlenga mwana upata emo faida like tunda yeso ngula kwa kichwa mtu chavi abana nachita uchavi tupata shijibe ujibe Iliwo ano wasi wa malikana amikulu maradufu tauli anga tumubula na bwase amuri kodi ushande ande tatu shwe minenge ya mwana yaya tumuyo tangira cha kanisa lombaka musukushishi benefisi bo ile atenda bwana Adolphe ni bon toi bikata chungisha na muluga atenda iunga eno tena unga mbenki no ile unga ena ola mama kamla na pasa na kama nusu kwa mtu atuna ne bo mosta gola ina mtoka chana elfu chita mumanyisha kipasa lo makalo tanga elfu chita na kama toko tu wacha tulipe na muhimu na muhifizi fizi we wane fizi iwobe fizi iwetumbuka twawa twakambela benutungano nibo mlemu ifanikishe betu bitwanje achi tona kile wana milenge wa mwana abedware elufu chiyanja bolechi bono mwana so beto ikemno mwatonde apatia le 15 tushimonda twanje no yitu eyanje na ngerenyo kule mbele mongwa yaundi ene naoto alunge itibya tenda base betu twashukuru bo matuwela nibo a partir ya hano wa unwa ulya uli na take franga dolari elufu abe yanu ili ati ndo mechiwe isatu tarehe 15 bo eto beni komite ya milenge ya mwana emwabe omeza iwanja rasmi lumbakalwa mbino anu matuwela oliyenga balabala oliyenga machumba olibe aumeme na olibe amaji sasa chino franga tube wano totende mfano vino bitule ano shike eno nombre to ekano kila mtu abe dolari elufu je tuna ita budget ya chino franga vino bitule ano kwanza to iti budget je to permettre betu ya ulia umbuka niyo eta mbino bitubile ano ito metatocha nipo kama chitu franga komi au baraza la bazela milenge ya mwana eto beni emwa tubi ilomeza iyanja na mbakalo hale ya twa pasipata ngufu ya etu twa pasingelila ni butu muyo atake etu fulani kasoma NB notebi mangalenge kuboresha tapo swali
Kato sema na wana hao. Sorry. Oh. Tenda bino tatwe rubino atani bon. Yana ino. Beno bechuba comité. Tuwa projet no mes. Tuna projet beni omeza lombaka hano tuatenda bino karibia bitano. Kujenga barabara ya lami, kujenga nyumba za kisasa, kuweka umeme, kuweka maji, hano hapa mtua sote, kuboresha hali ya elimu na maendeleo na kechera. Hiyo ndio mumo ila aso. Sasa sehemu shipato mcha ole wewe watenda. hata ngoso mahao. Mumbe iko nafasi mbakalwa yetuko muchunge ni modi tenda atenda lo obandana mirenge ya mwana ili nampa nguve ni obandana bibi mbaka bedu tutangu imane no mada mbakalwa wikilele ni natenda ni webe tuba bembe tiko obana wetu mwami yakubamo akila mtu tuba mwami ni atuma tukibana akili manga nalo mbakalwa akili manga baki utenda bino Nombakalwa isochi ile alwa elwala wiki salatela misolo nga zone ya fizi yoto onyuma ya auto onyuma nombakalwe to ya lobochwa zone fizi ya lobochwa zone rouge